tiri. Naa! Oi, wula ti zabiri mi. Ayi! Sarashi dimsibu m pun malila ŋun suhu yuma. M pa shɛli man suhu ni yuya ti paai paari shɛm, m pa shɛli a di niŋ dini bi paai la. Shia n-nyɛ a dula mini bia maa zaa maa, ka aliheri zaa nyɛ li. Nyini, man bi diɛmdi a taba. Ma mi baɣa ka shee je n-taka ni. Maawuni a bɔri n yidana, ashibiti, m mi ni ti wum li. Mocha. Samara m-mali yaa n-deei kpabiya paɣa nyuli n-zabira ka a ku ʒiya ka a ka yaa lan timd o. Eeh doo yili zalima zaa. Nyin ta walla yaari zaŋ bɔbi maa, nyama yi mala bɔbili kam, nyin zaŋ bɔbi m baango. San maraba ni o paɣaba na, san maraba san goma na. Sam biɛhigu ni ka o ʒini bee ka o chaŋ. Yɛla n-daa paai ma ka n daa suhi Naawuni. Ninkura bɛ naa Dagbaŋ ka n daa kpe bɛ yuli. Saɣisigu din nyɛ haŋkali ka bɛ daa zaŋ ti ma. To nyama, to chɛɣu nyɛla a ka yaai a dim o kpe, ka o kpe kpe maa kuhigu ni ka a dim kpe o bee ka a dim o zuɣu sunsuuni kaŋ. Ka yɛli ma ni paɣa o suhu yi ti gbaai doo din ŋuna kɔi. Paɣa o suhu yi ti gbaai doo din ŋuna kɔi. Maŋ o ku believe la styles, Kolongo, China, India. Di zaa n-niŋda hali dikpuni dihibu maa di zaa n-niŋda shiijanima bɛ kuli lula shiijanima Tamale dabba. Di zuɣu ŋmani ni tɛha gbaai shɛm yaa, ti ni ku yɛn niŋ shɛm n-ku bo solution ti yɛtɔɣa ŋɔ maa zaa bee ti ku yina ku niŋdi hee hee maa ka ti ku chɛ ba su di ni bɛ gum taba. Samara o malila o dahali dabisili. Di maa dali polo m-bala. Ka di ka n naba. Alaafee ka m boli ya maa, yi yi goli ya ka paɣi shinshɛɣu m-paɣi baanjira, amaa di niŋ ka a ka paɣa, a ni yina a ni yɛn vaagi a lana ni a binyɛra guri shɛli polo ka ni tooi goli dundɔŋ ŋɔ, din bi nya ma ni. Biɛɣu n-ku neei kaman yina, ka n lan leei di boli ma, Wɛi bɔɣili kahima, ma yɛli ma, ka bɔɣili nyɛli, di nyɛla bɔɣila, ŋun yɛli ni bɔɣila, bɔɣili kahima. Maa so ku tomi ka bɛ ti ni kpaai ni breaking news. Maa vaayisi ka di nyɛla gomnanti n-diri fiila. Noo pahila binshɛɣu kam laɣiri. Di zuɣu ka m boli a na ni ti a ye n gba pahila n duu maa yɔri. Ka n ni shiri ku kpaɣi n ni teei chuo ŋɔ maa n-zaŋ pɔh o zuɣu, mani ti yɛn zaŋmi ti piri yili ŋɔ ti taba. Bɔ ka ti yɛn yɛtɔɣa bɔri kpe ŋɔ? Nyama, a ni bi chaŋ yi yili ŋɔ ka n yi gɔh a, a ni baŋ ni a yɛrila ninkura yɛtɔɣa yoli. Wai, shɛli ŋɔ daan duur a, a nya ka di kpalim maa tuhili. N yɛr a mi, yɛn tin ya daba ayi, yɛn yim yili ŋɔ. A ʒiya ti yim yili ŋɔ ka di nyɛla a yɛn labisila laɣ shɛŋa ti ni yɔn ti a maa bee? Wai, a pɔri pam ni a bɔhi ma. Ni nya a duu ŋɔ maa shɛm maa yaa, n di yuya yɛn taɣi a la duu. M bia maa, di ni niŋ ka o bahi dundoli ni shɛm maa, di ni tooi ku niŋ ka lɔbalɔba nim ti kpɛri na ka di zaya ni bɛ ŋmɛm m bia ŋɔ piligu. Di zuɣu nyin ni yi n-labi nimaani yaa ka n chaai m bia maa labi kpɛna kpe. Ai, n chanila Maka tiribu puhibu. A ŋun lee chaŋ Maka? A ʒi ʒɛliya. Ka ya ʒɛliya nyɛ ka o chani Maka? Ba ni mi ʒɛliya, ʒɛliya na ʒi n-di o maŋmaŋ zuɣu ni miliɔn gaŋa ka ti chani Maka. Naawuni zuɣu ka a yi di ti zaŋ bia maa m-baŋ a yɛn niŋ o shɛm ka o yina duu ŋɔ ni ni yɛn dihi a bi shɛli maa o nya tiŋ puuni ka bi lahi dɔɣi shɛm halli nyama ka ŋɔ ka a gbaɣi ti a maŋ niŋda Maandila nɛma niŋ. Pɔi, din ku nyɛ shɛm m-bala ka chɛ gbaɣiriba yila ti gba zuɣu na. Ɛɛ bɛ je ti ka ti bihi ka di biɛri ba, bɛ kuli je ti ka ti bi bihi ka di muɣisi ba. Bɛ je ti ka ti bihi ka di biɛri ba, bɛ kuli je ti ka ti bihi ka di muɣisi ba. Noŋbili be saa zuɣu o bi kɔri chi, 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 o bi kɔri chi. yaari ʒiindi ŋɔ maa. Man yim maa na. Nadia, n bi yɛlimi ya a yi kuna ya ka a lee piigi a tuzɔbihi ŋɔ maa niŋ n ti lihi ti ma domi ni yɛli lala ŋɔ ka yɛli a yi ni ata a ŋahiba ni kani hali ni zuŋɔ maa gba be dundɔŋ ŋɔ ni nya biɛhigu maa wula n-nyɛ li ni ʒiya ŋɔ maa ka binshɛɣu n nuu ŋɔ kuli pihi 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 pihimi binshɛɣu ka n nuu ŋɔ ni Radia ka binshɛɣu mi ka bihi maa bi gba niŋda ti zaa kuli ʒimi ka nukuma lan bɔhiri tɔha yɛla wula ka n lee sɔha ka bia ba mali kuli n ti lihi sɔŋ ma ma mi ni kuli lihiri maa zaaha Radia nyɛ kaman na lihiri daŋ maa puuni ka mali zo puuni man bi lan lihi ti chirigi so nyini ŋɔ Radia din suɣulo lihimi n ni di chɛ ti labi a yi paagi nyin baŋ ni ʒini ka Naawuni zaŋ ʒila n-ti a maa. A yi paai nyin baŋ ni bu kurigu mi ka Naawuni zaŋ piri nyin bubili maa. Di chɛ ti labi. Lihila daŋ maa. Daŋ maa ŋun baɣa mi o kpeeni. Ŋun baɣa mi o kpeeni ŋun mi ku chɛ ka a nahibu ni doli kpe barigu ni ku pa nyini naɣ a yini. So mi n-chaŋ chaŋ daŋ maa ti naagi yuli ti. Di wahala pam a bia. Di tam ti yɛla a o bɛmi o. Naawuni ni tɛhi ti o ka zaŋ yɛn ti tam n yɛla. Wai! Ŋɔ ka biɛsibili la ya ʒi bara ti zali. Marim paagi ma di pala Naawuni jaami di pun paai paala shɛba ti ti paagi a gba zaa maa a nyɛ bɔ Naawuni mi dahindila o dabili kam o dabisi o ni bɔra ŋun ka o dahinda di zuɣu m ma ku chaɣ ti zaa zaŋ jɛli Naawuni ka suhir o a yɛn ni ni chɛ bihi maa jɛla m mi gba zaa maa mi m bi ku tooi kana ŋ-ŋɔ ka kuna ka ʒe bia kuli Naɣila n kuli ti mali n yidaan shaawara ka kana ka baŋ ni yɛn gbaai shɛm ka gbaai ti pii ni yɛn pii so maa la. Naawuni ti shee, Naawuni kpɛhi duu, a yi kuli a yidan maa nyin gbubi o viɛnyɛla Radia n chɛ ka o yɛli ka a yɛli yaa niŋ suɣilo. A ni chɛ ka bɛ niŋdi shɛli maa, ma di ŋmanila zuŋɔ ka n ŋahi ba na kani. Bɛ maa di yɛn niŋdi la ka a goori ba, amaa maa ni niŋdi shɛm maa, ma di bi niŋ. A bi mi binshɛɣu din be n suhu ni. A bi mi, a bi mi din paai ma ŋɔ maa na ʒini paai Radia. Din daa yi pala din paai ma ŋɔ maa na mini paala so. O nyami ka mali gbaliŋ. Amaa din na mini paai so ŋuna, o mi binshɛɣu din be di ni Radia. M bi yuri mi ka kubiri maa. Dahin din ka n yɛn ku o naai. Dahin din ka n yɛn ku o ka o ti chɛ. An chɛ Naawuni ŋun o ni gbubi ka ba gbani, o yɛn wahi mi a ni yɛn kpahi shɛm. Di zuɣu tim Naawuni yɛda ni chaŋ bɛ ni nyɛ shɛlikam zaa. So. O nya o o chaŋ. Naawuni biɛhi zuɣu. Naawuni shee ba ni alaafee. Oi! Di bela a dia, di diɛmdi yo, zaŋ yo jilima ni nyɛ shɛli ti o. Wumiya. So, Zuɣu n bɔni monitor. Bɔni a monitor nyɛ o. Normal n bɔra. Normal. Maa baŋ shɛli chaŋ zaŋ ka yi kɔna ka a na puɣisira. Ka n wuhi a biɛla biɛla ti niŋdi shɛm zuɣu ka yi appreciate ma. Nona, nona, kana kana fusa dari kona kama. Sweetie. Yeah, yeah, yeah. Come now. Eh? Come now. Keresi. Amina Shera. Zuɣuri zuɣu ka a ku bɔri ŋɔ. No, absolutely. Wow. Bɔ shɛli n nyɛ Eva, na o zuɣu ni bɔri ni nya n to consult a ma. A viɛli maa kɔŋko ka ni tooi yoli zaŋ ti o. A bi yɛli. Ti ba ni ŋɔ mi ti ma ni ŋɔ ba mi ya. N pɔri Naawuni zuɣu a kpee ka di. A bi yɛli. So nyin bee? Nyini. So nyin bee? Ah, ti sokam. Eh? Ti sokam. No, maa mi dadi sokam nyin tiɣili o mali binshɛɣu. No, no. Yɛla pam ka pam ka yɛra maa o. Naawuni. Pɔri Naawuni viɛli pam. N paɣiya. Ban mi ni ni shɛm. Naawuni yuma pam. Masha Allah, lala ka Naawuni yura. Ni yaa zaŋ viɛli ŋɔ chɛ ti so. Ka di dee lihiri mi ka di nyɛla so paɣa ka di lihiri mi ka di pa ni dini. Maa mi ni baba. N to ni ka di gɔna ti chɛ ka n dee yuuna mi. Ka biɛri mali ko. Eh, di tu na chɛ bi maa paɣa ŋɔ ka ka kani kama kanya kama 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 kama. Ya badani chaman zuɣu a ku Chɛla ai tu hal nima ai ni ku lihiri ŋɔ ba eh. A taɣiya bo. N tiɣiya. To ti kpɛma. La. Ʒiniya ka n kana n ti chim tinya. Pumpɔŋɔ ma ya ya ni chim tinya. Eh? Mama ni ya ya ni chim tinya. Ni mili naagi ni wula biɛla. Ibe ba su. Ka wula ka yɛn niŋ? Eh? Ti mi chaya biɛla. N ʒimi ka m mali naa ka kpɛn ti chim tanya maa, n chimla gala dibaanahi, a gba zaa gala dibaanahi. Boo! Eh? Ʒinimiya. Bee n gɔŋ waa nim la ka yi ʒini ka chim tanya boo ti chaɣ wa. Ko zaɣisi Abba Zelia yom na chim gala tiba ka zaɣisi. A an zali ka lala bi kamina ti ni chim gala tiba ka yɛ bi chɛ ka mi naagi ka chɛ ni chim ka bi zaɣisi ka ku zali ni shɛli Ka gala mi chim bi Eh, maa na tooi ku chɛ ka chim tiba tɔri ka taali ka di yɛ ka ti kpɛ ka ti chim tiba. O i bɔrila a ti dini. I jɛ mama dini mi jɛ dada dini bu tɔ. Bi kpalila yi ko wa ka bi na. Eh, a ti chim ka Chira ka mama chim ti. Eh, ne bi jɛ mama dini. Eh, n gba first born bɔ ti chɛ ka ti chim ti o bee ka daa. To di ku ni shɛm. Yo. First born. Zaŋ bini maa sɔŋ ka kpɛla ti chim. Buya che n kanna. Eh, mama ma. Mama ma. Sister. Sister, n tooi nyɛla a fɔŋ ŋɔ ni pam. Jimsi o fɔŋ ŋɔ ni ka a be? Eh, fɔŋ ŋɔ ni. Ai, din tahili ka ti tooi chirigira a pam. N chanila daa ni. Ka lee kuli? Eh, yin ka n kuli. Nabi, n nyɛra a pam. A mi wula ka m mi so lee ku gbaagi a yɛtɔɣa. Ka ya polo nyɛ ya? Di be ŋ-ŋɔ polo. A ku yaɣi yili n-daa n-yi n-ta din pahiri anahi maa ti yiŋ bala. Ai, kula din ku pahiri anahi maa Eh. i yiŋ bala. Ai, din ŋɔ ma sunsumbili ŋɔ n-ku bala. Di zuɣu ka a yuli? N yuli Zelia. Zelia. Eh. Ka a mi yuli? N yuli Fatima. Fatima. N kulimi n beni n-tim ma. N ŋɔ guhiri ma. Ka che n gba yim ti kpɛma. To, chaɣ nyɛ. Eh, n nyɛ. Ni ti lahi garita ni ni zaŋ kpahi. Eh. To, di ŋuna n-chaŋ ya. Ai, amaa ni kana yiŋ maa. A ni kana? Eh, ni kana ti kpahi. To, ya. Gbaaga a yɛltɔɣa. To, laa ka n gba zaa suhu gbaaga. Laa. To, bye bye. Bye. Ai, Nana, Ramatu, i kpɛm naa. I bɔɣili bi paali, i ku tooi paai. Bee yin paai? Eh? I je ni a ti diri waɣila oo. Eh? To, Nana, kpuɣim kuɣu kuɣu m-bɔŋɔ. To zaŋ chaŋ ti zali kpe ka milindi binyɛra maa zuɣusaa yaa ka mali maʒinsi maa pa. Raabatu, to a mi suuma, suuma n-zaŋ zaani kpe ni naai ka n zaŋ chaŋ ti tam yaa. Baŋbu niŋbu di chaɣilim maa la yaa. Raabatu! To. Nana, a nana yaa. A na bi naai. N ni kuli maa a bi mali. Daa yi nyaŋ a ma o eh bari kuɣu maa zani. To zuɣusaa. To milima milimi ka di yaa ka ti mi paɣa. Auntie. Eh? Zina n chaŋ daani. Nana eh ni chaŋ. A yɛn doli ma n-chaŋ boo? O ni ʒiya chaŋ eh? A gba yɛn chaŋ boo? Bee ka boo ni ʒi ya chaŋ yaa? O chani ni ʒi ya chaŋ ti da kɔfi na n-ti nya boo? To niŋmiya ka ti niŋ yomyoma ka yi ti mali shee chaŋ daa ni. Nana a naaya? To shee na. Ka ti chani ti mali shili. Now, thank you, thank you, thank you. To ti hiɛɣu o chani zaŋ ŋɔ maa tam kpe. Thank you. Miam, di shɛli a ni ti mali appetite ni a nyuli maa mi. Di zuɣu ka n niŋdi shɛm maa. Zuŋɔ ka n baŋ ni kaman a shiri mi n taste ni nyɛ shɛli. Yi mini a kpahi nima la ŋɔ. Maa miya ti paɣaba maa gba ti malila yuuni paagi ka a make ma happy zaɣa neeri ti nim gba zaa make her happy. Nyama a yi ti shɛli a ni niŋ ŋɔ maa Naawuni zuɣu a niŋdi tii ni n-tiri ma tii ŋɔ maa kpee ka because binshɛɣu kam kuli bela on point on point di ku tuni ah kaman hali a ni niŋdi di milo maa mali di tɛha ni kaman dina n-ʒi a mi ka ni je milo pam ka puni yuli ŋɔ yiri bi kpaɣa eh a mi wula ka n deei li. A ni pun bela biɛhigu ni. Biɛhigu maa na ku deei ma gba because there are certain bin shɛŋa beni hali ka yi ku yɛn niŋ ka ka di pali tii ŋɔ kuŋko bindirigu perfect binshɛɣu kam perfect ayi ka ŋun doo ti mali paɣa ŋɔ ka bi yuo din tu ni kaman a yuo shɛm mariguna A kɔhili kɔhili To Naawuni beni. Yuli shɛli a ni zaŋ ti ŋɔ. A chɛ ka n fiili, a chɛ ka n fiili, a chɛ ka n fiili pam. Ka di ŋmanila tɛha yɛn kpe ma. Amaa di chɛ ka tɛha kpe a. Nima, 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 nima. M paɣiya pam, m gba paɣiya pam ni a gbubi ma gbubiri shɛm maa. M bi regret. M bi regret ni n ni kuli a maa. M paɣiya pam. Alhamdulillah. So dali maa mi a ninsal ni mali binshɛɣu ka niŋ proud of lala bini maa di viɛli pam. So I'm just proud of you. Naawuni zuɣu. Zuɣu n gba paɣiya pam ni a ni gbubi ma shɛm maa. N puhiya ka paɣi. Thank you so much. Thank you, thank you, daddy. Mwah. Ya, a yam dawla. Mani doya o. Ai, zaŋ bi chɛ shɛli. Oho. Ya, Naawuni zuɣu. Saha shɛli kam a ku kpɛli yino niŋ suhupiɛlli pam Naawuni zuɣu because di bi ŋmani a zu ni Raja di ŋmanila dam nyɛya saha shɛli kam a ti ku kpuɣi a gbali kpɛna suhupiɛlli pahirimi ka yurili pahi Naawuni ku chɛ ka yi biɛla domin n ŋɔ maa yi piɛli din chɛmi ka biɛhigu ni bintiɣigu ni yurili ka di beni. Ka o saha shɛli kam zaa yi ti kuli lihi a mini Radia chandi bee a mini Radia ʒiya, Naawuni zuɣu yi kpe duu ka sa ka n kpɛhira ku malila suhupiɛlli ka mali suhutuɣili. Dinzuɣu a ni be shɛm maa Naawuni ti chɛ ka di lihi shɛm. Din gba zaa di ti ku kpuɣili kaman yi shɛli ni di nyɛma so ku kpaɣila as n sister so ku bɔri ni a gba ku kpuɣi ma as a brother ka dahin shɛli kam ka n gba ti dee ku yɛn ʒini ka ti lihi shɛm nyɛ shɛm domi a kpaŋ ni a maŋ pam zaŋ ti yino a ŋun zuɣu so pali ya pam. Brother maa, a ni nyɛ a ni yɛli shɛm maa, maa mi m mini Radia ti niŋ zɔri ŋɔ maa di kamina ti leei mabiligu. Naam, n nyɛla, n nyɛla. So din ku niŋ ka a nyɛ Radia yidana maa, lala n nyɛli ka n gba yidana nya. Di zuɣu n ku saɣi ti a nyɛ shɛli nira. Man daa doli ni a nyɛ shɛli, n yɛla mi yaa suhu maa doli sɔŋ ma, ka n gba lee ti yɛn nyɛ to, n nyɛ to maŋli ka a ni bɔŋɔ la. Ami, ti suhiri o, mini Radia mini Kuyisi n suhiri adua. Naawuni beni, Naawuni yihi o polo. Shee suɣilo ni biɛla biɛla. Naawuni zuɣu amaa ban kpalim nyɛla pahi ata. Naawuni zuɣu ka chɛ so n-kani ka ni zuɣu la vi pala kaman akpaŋmaŋa m-ba mini ma nuu ya. Naawuni zuɣu akpaŋmaŋa saɣiya zaŋ ti daŋ o saani kaman n su a vi la. Naawuni beni. That's so beautiful. Thank you, dear. Don't worry, to each other. That's my wife, Mama. Take care. Thank you. Zelia. Na. Zelia. Nde, nyama. Ai, ana na. Eh, ndo chacha. Ako pa na. Eh. Kala ako mali kitchen ma. Eh, mali. Kala di duma. Mali de kwasa. Ka bi ma duma mo. Mali. Ah. Wa na sister. I am. Yeah, it's on that. Oh, wow. Mommy be fine. Sister be fine. Zelia, dum na iya yi maka kana. To, ya chawa ti damra yi ma. To. Ni so an nan zin su. Daddy, o ne mama. O yam no ne wanda ma nan ka ban pa ya. Be ma ne mama mi zun da ba ya ba pa ali. Ka pa dum so ka ayon la ayon ne fen ya To. Halal ne ma ka ayon ne ya. Ka pa ta shisha ma. Pa man da ma ka pa da din ma fen ya ga som de kuna ma za na na le ya. Ma brush ma da ni sun na pa. To. Na ni la se. Ami eh eh ne sa ko. No je ne nyam ma. Ma mi ti nyam na ma wo to zira. Eh shi so so ni tom sa mi. Zo ta ma mi ma ka ma ve yanga. Aw mi na. A chola ami. To. Cha ka ka ya. Na ni la se. Ami. Suro be ma no kuna. Yin zo ha ne be pa ko zuro ya. Eh. Suro cha ka cha. Sista cha ka ka. To, na. Ami. Ya jama. Eh, Fatima mun Kai ma bi wala. Man da wa fa. To ma sa'i ma. Kace tun shi na tu ma ko. Ne la kun sun na lan fu. A sister ma ba. Eh. A dan ku ba. Eh, zan ko, zan zan ko. Zeliya. Lera. Ayera zabu awo. Fatima wula. Amiri ta ka dirin ya ro. Bule wai. Gafara. N paɣa biɛni. Demiana. Shi ma bi ku lan n baanda. Loto nim ka ti mali chiba zuɣu. So jɛlisi na. Ka alaafee. Oi. Ka alaafee. Nyama paɣaba ni doo la. A baŋ ni yɛri do so. Aba. Daldali ŋɔ ni do n daa bi zaŋ. Ah, ka paɣaba ayi la maa. To ŋuna ma ma paɣaba maa daa chaŋ ya. So ka ŋuni mi o niŋ shɛm naan zuɣu n paɣaba ni kobo jɛnjɛni o lan ka. A'a. Sampua o lan ka ye ka di yɛma ni chɛ ka o yi polo vom. Ko N pun yi polo voma ka n lee kulimina ti ŋubiri mɔri bee. Bee mɔɣiri kuɣa. Di garimi. Man yɛli yɛltɔɣa bɔmbala zaŋ a yɛla chaŋ. Di daa mahila a nuu ni ka n yɛli ni n bɔri maa. Ka di lan kani maa. Ma tini daa mila ti ni lo shɛli ka dola ŋɔ. To. To pumpum yaa. A mi bi lee chaŋ maa bi yɛl o la noli wula shee Naawuni kobo. O lan ka dama a la ka n di. Maa mini a paɣa ŋun niŋ binshɛɣu din gari ŋɔ. Ai. A lee bɔrimi yaa ni n nim o gari zim ni n-zaŋ ti bihi ka bɛ kali yɛma ŋɔ bee wula ka a bɔri ni ti niŋ o? Man ni ku bɔri shɛm yaa, ku chaɣ ti niŋ o bali yɔɣu ka o zaŋ o yɛla chaŋ, dama o bia din zuɣu m-piri pam. Yɛm shee je tali. Ninsabiga n-yɛn sabili o nini. Kaman ni o ʒil o ʒilo la, ka o go n-chani Ka o ti nya a gba ka bɛ lahi baŋ a. Man ni ku bɔri shɛm bala. Ŋɔ ŋuna tuumbihi n-nyɛ li. Yɛtɔɣa bɔ m-bala? Binyɛra maa din ni ku paai maa ŋuna tuumbihi n-nyɛ li. Ka wula ka a yi kpɛrila maa yi sani? Ba mi yɛl o yi kpe ka ti chani, n ku yɛli o biɛli ma shɛli. Haba, ka daa nini tuhi o. Nini tuhi o, nini tuhi o. To pumpɔŋɔ din nyɛ shɛm yaa, tuma maa din tummi maa, n yɛn sabila o ninni ka vili o vili o ni yi gbaai ni o la, ka o vili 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 nti zaŋ o zuɣu lihi a ninni ka bi lahi baŋ a. N bɔrimi ni a chaŋ ti ku do so ŋun luɣili kam ku zɔri ka teeku la. Laɣiri! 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 Di zuɣu kulima, kulima maa mi ti ni pun niŋdi li shɛm. Fatima ta paɣa dede yinim ban bɔŋɔ maa zuɣu ka n beni maa. Di zuɣu soli beni yaa ka ka n yiɣisi kpɛ tuma ni ti ni ba ŋuna zaŋ zali ka di maa bi tuhi ti. Ka bɔ n-daa ka yɛn zaŋ li na ŋɔ? To mali Bee nyɛ ku shɛm nyɛ dabisili? zuŋɔ niŋ alaakali di zuɣu di niŋ ka zaŋ chaŋ a talaata dali a yi nyɛ saha ni chaɣa. Di mi lahi nyɛ binshɛɣu kam di taai tiba. To to wa banyini banyini. Zelia, ka wula wula ka a yiɣisi yi shɛm bovi ka a zali ʒi bovi maa ka ti diri fiila ka yuli yiɣisi ka tom ka ti zaya miriti ma wai Fatima da bɔha niŋ shɛm maa bɔgani bɔha zaŋ ma chaŋ paɣa maa sani ni a ti kpuɣi paɣa ŋun sani ni di yɛri yɛltɔɣa shɛli maa nyin bi wumda koi Timalana m bin dɔɣi ma halli kaman zoogi ti zaya ni za zi shɛŋa man na ʒin chaŋ lala chana hali gba man na ʒin ya lala paɣa tatibo koi Fatima ka n yɛli hali ti paagi ni a yihila paɣaba ayi di bi yi daa yini Fatima ta ka ŋun to n dola ni o bɔha To ka a je o la wula ka yihi ka ti o paɣaba ka a zaɣisi ka tom kana nti ʒe n-diri lala fiila ŋɔ maa? N zani ka m ba n yihi o paɣaba ayi bɛ di daa viɛlimi ka n yihi ba maa. Laɣiri n-daa beni ka m bɔri ni n kpe ti di laɣiri maa ka fiɛbi wurim ba. Shiraaku, shiraaku ka ti daa ku zaŋ kpe bɛ ni n-fiɛbi wurim ba shɛli. Hoi! N naaya! Laɣiri maa m bi di li chaŋ shɛli polo. Dama a naan nyɛ taɣibu ni ka laɣiri maa naai, a mi paɣiba maa yɛl o noli wula ka laɣiri naai ka ka a zɔri doli ma ni a bo ma, ka bɔ ka n yɛn kum na ti ŋubiri mɔri bee kuɣa ka n yɛn ŋubira? O ni doo di tiri ma la fiila. A ni kuuya. A ni kuuya. A nyɛ ti ʒi dunia shɛli ni ŋɔ maa yaa, a nini yi bi ku biɛhigu puuni a ku tooi beni. Eh, silimiinsi la naa bɛ yɛn meeki li. A bɛ meeki li. A ku bo n-gbaai. Ka biɛɣu ni chiyaama be ya polo. To dina n-zaŋ ma n-chaŋ ni a Chɛ ka zalimi ka n yɛla. A la a dihi ma vi pam. A dihi ma vi dama n zaŋ a mi chaŋ. Yɛn dini n yi tɔɣisi o ni dini na di pa shɛli a gba ni a mali yɛli muɣisira ka a di yiɣisi guui yina ka o bɔhi ma o bɔhi ma la yɛltɔɣa vi gbaai ma pam. Ka a mali ma mi Paɣa niŋ shɛm shaawara. maa. A mali ma shaawara ka zaŋ ma chaŋ nimaani maa. A bi mali ma di shaawara. Ma fɔŋ ka m mini a gɔn kpe nimaani maa. Bɛ bi niŋdi lala, di lan zaŋ ma n-chaŋ ni a chani ti kuli ma. A lan yuui zimsim ŋɔ ni pam. Chɛli ma, garim ka A nya a baɣa o shɛli naan ku be ŋɔ maa, a ni yuui di puuni pam. A biɛla gbaai ma dabiɛm A chaŋ doli ŋɔ polo ka n doli ŋɔ polo. Ka a ti wali A eeh ti wali. A mi ni yili ŋɔ maa viɛli pam bɔ yi? Ma ka biɛri. Di ku tooi niŋ ka n kpɛrila yili ŋɔ ka bi lihi. A nya yili ŋɔ maa kaman n yi kanna ka lihiri li, di bi ŋmani yili ŋɔ ka n yɛn kpe. Ka chɛ a yɛn kpe yili ni ka na lihiri li ka di ŋmanila kaman di a yɛn lihimi kaman ka di nyɛla m bi yuri ŋɔ din ku viɛla. Viɛlim di ku viɛlimi. Hai! Yaɣili ŋɔ zaa yili ŋɔ di kpee kani. Kaman yaa a yi lihiri yili ŋɔ maa wula ka a suhu tira? N ku yuli li kaman ka di ku viɛla. Dini n-ku niŋdi ma nyaɣisi. Kaman yaa zaŋ kpa a doo yili polo. A mi a tɛha tira ni Naawuni ti chɛ ka a yɛn kuli doo, ka doo maa ku mali yili ŋ-ŋɔ tɔtobo n-zaŋ a niŋ dini bee? Fatima, nyama n yɛli shɛm, ŋɔ ŋun lee nya ŋ-ŋɔ ka zaɣisi. To saha shɛli kam suhirila Naawuni ni Naawuni ti yɛn ti ma daliri. Ŋun ti ma daliri shɛli ka doo maa ni tooi ku yina nti wuhigi yili ŋɔ kpe n-zaŋ zali ka n kpe n-lɔhiya. Ka di m-baŋa. A dihi tabili? Ɛɛ. A dihi tabili? Ti mali zuɣu ka n pun yɛli a maa. A yɛli ni ŋun ma n-nyɛ ŋ-ŋɔ ka zaɣisi. Ziliya, Naawuni zuɣu a nyɛla ŋ-ŋɔ ka zaɣisi. A yɛli ni a bɔrimi ni a ti yɛn kuli doo ka o kuli niŋ ŋ-ŋɔ maa ti tibu n-zaŋ a lɔhi dini? A je. A ba m bɔra. Ŋ-ŋɔ du kpula mɔri yili din ka a bɔra. O Fatima, a ni kuya o. Nimmɔhi yɛltɔɣa ka yɛra ka diɛma diɛma ka n diɛma. A yɛn ti kpula ŋuna. Naa ni ti lahi wuhi ma li ka n je Din dali ka n yɛla laa maa yaa. Maa mi ni a yi bɔri ni yili ŋɔ lɛbigi a dini, ni ti chaɣ ka a ku n gba di ku ŋmanila kaman dee a yi gbubi beebi ka taya ni o nini n-kpa o nyaaŋa polo la, lala n-ku nyɛ li. Kaman nyin ku n gbaami n-gba a taya ni di lɛbigi a dini, ni ti chaɣ n-ku nyɛ li, amaa m bɔri. Fatima, a na diri ma fiila shɛŋa n na bi baŋ di zuɣu polo mini di laɣisi. Maa mi yaa, maa di saha m bɛ yi daa yili, maa gba yi daa yili n-ku bala ka chɛ ya, maa mi, ihi. Kai, kai, Zɛbia, a mi ni yi yɛn ni Naawuni bo m-bɔhibu zuzu, amaa zuzu ŋubibu n-ku nya niŋkpilli jɛrigu. Bɛ nyɛ a biɛli yi daa yili, nyin gba yi daa yili. A biɛli yi daa yili ku beni woo, ka chɛ a gba yi daa yili ni yɛn nyɛ shɛli. A ni ku ka yili ŋɔ yɛtɔɣa shɛli ni a biɛli maa yidana maa ni na be o nyɛvuli ni, di zuɣu ka a be a biɛli maa sani n-niŋdi binshɛɣukam ka tɛhila a yili maa. Dahin shɛli a yi mi tɛha maa suhu ni la, ka a mi a ni yɛn yi nti kpe luɣ shɛli polo. M bi tɛhi ni ni yi gba, amaa bɛ yi. A bi yi bee? A bi yi, dama nyin mi ka bɛ beni. Jɛrigu, Fiɛɣu, to a nya binshɛɣu din chɛ ka n yɛli a yi zuzu ŋɔ bɛ nyaŋ a. A nya yili ŋɔ yaa ni ku biɛri a shɛm maa bɔrila kahigibu. Yɛm ŋɔya, a ni tooi ku baŋ a ni yɛn niŋdi shɛm ka a biɛli maa o yidana maa iin ka o zaɣa labina a polo ya ka o kuri kpe a ni. Ka gba ku kpaŋ a maŋa n-gba dɔɣi bihi bee ka bihi maa ni a biɛli maa bihi maa ni. Ka yili ŋɔ maa ka bɛ leegi a mini a biɛli maa zaa dini. A yi tom gurigi a maŋa viɛnyɛliŋga, ka a biɛli maa ŋun ti silimiinsi ni yɛli ni history, ka ŋun ti leei history, ka yili ŋɔ maa ka di leei nyin dini. Ka a di nam m-be yili ŋɔ. To amaa n ni yɛri a yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, a haŋkali yi bi ziligi pam, ka a bi gurigi a maŋa bee ka a bi zaŋ yɛtɔɣa ŋɔ maa n-tum tuma, a ko m-be yili ŋɔ nti yi yili ŋɔ, a bi tindi gba, iin, a bi tinda. Dahin shɛli ka a namda ti kpɛhi dola ka a ku tooi nya namda da, a ku tooi nya kuɣu n-da namda pari. Fatima! Man mi ni di mali n-nyɛ opportunity shɛli a ni nya ŋɔ maa. Eeh! Fatima, a nini kuuya? N nini kuuya? Naawuni ni bɔhi. Kuli Fatima, biɛhigu puuni ka m mali, ka n ku kana nti yɛn ya ni n yɛn fɔla m bia yidana n-leegi n dini. Ka di wuhi wula? Man ni yiɣisira yɛtɔɣ shɛli a nya man na ʒi n-chaŋ chirigi li, Naawuni di lan chɛ ka n ti chaŋ ti chirigi li. Bula yɛn kpe n suhu ni hal ka ti niŋ li. Fatima ni be yino bɛ shɛhi bi muɣisi ma. N ni bɔri shɛlikam din ka n niŋda, n yu kam niŋdila dundɔŋ ŋɔ puuni. A nya m ma so ŋun be yiŋ maa, Naawuni zuɣu m ma dɔɣibu maa goli puuni, o sandalila ma laɣidira ka darim ti zɔbihi maa nɛma. Fatima, ti pa lan yɛli ma yɛtɔɣ shɛli a ni yɛli ŋɔ. Ah! Goli puuni o sandalila ma laɣidira bee? A lan ku tiri a ma maa? Mara n-ku nya kɔŋko o gba laɣiri ni. To goli puuni o ni tiri a ma laɣidira ka lihira ka lihira a tizɔbihi maa. Nyin jɛni laɣiri maa bɛ piirimi n-tiri o ka o mi gba tiri a maa. Nyin jɛni nyin maŋmaŋ chaŋ ti ʒe n-ti baaji maa m-piiri laɣiri maa niŋdi a suhu ni bɔri shɛli a bi bɔra. Nyin ku bɔri ni a ku nyɛ damli saha shɛlikam boo? N duma na bɛ pun ya Dagbaŋ kpamba ni yɛli maa ni a nya a ku pa namdi piriti ŋuni ka bɛ fɔɔsi da namda ti a bahi yɛn kpuɣi li. To zuɣu dini n-chɛ ka n ti mali naŋgban piɛri n-ti ka ya yɛn advice a maa. Sorry. Man bi mi ni n zaŋla nangban shɛbili ti o. Man tɛhila ninvuɣ maŋli ka n yɛn advice n-yihi o tulim ni nti niŋ maasim ni to di mi ni ti nya ka ninvuɣ maŋli n-nyɛ a bee ŋun bi wumdi yɛmaŋli maa. N tum taali. Tammi ni n yɛl a yɛtɔɣ shɛli a wum a. Yaa yaa n ti yɛli ka a biɛli wum a. Tamma ku tammi zaa fasi ni n yɛl a yɛtɔɣ shɛli. To amaa siliya bɔri ni maa bi dihi ma tabili suhi maa biɛli maa. Zeliya, ka bɔ a saɣim saha maa ni nina? A mi bɛn yɛli ma bɔ? To yɛli ma bɔ? Zeliya, m bɔri laɣiri bɔ a yɛn da? Ala. Eh? Ala. 20 million. Zelia. 20 million. Ami an bɔri la shɛli yuli maa. Why not 20? N daa yɛn zaŋ li mi niŋ binshɛɣu. Bɔbili. Binshɛɣu ka n yɛn zaŋ li niŋ. Domi di ʒimi ni sheela 20 million maa. Din bi paai 20 million kpe yɛn saɣimi. 20 million? So lala bini maa mi di bi tuhira m baŋ a ni yɛn zaŋ li niŋ binshɛɣu bee? Di bi tu ni m baŋ a yɛn zaŋ niŋ binshɛɣu. A yɛn niŋ binshɛɣu, mani yɛn niŋ li ti a bee nyin yɛn yɛli ma mi ni a bɔrila laɣiri. M bia, man yɛn yɛli a ni m bɔrila laɣiri ka a ti ma laɣiri maa ka n zaŋ chaŋ ti niŋ ni yɛn niŋ binshɛɣu maa. Zeliya 2000 ka bɔri 2000 ni a dabo. Ŋun ka a lihira, ŋun ti talahi dini n-lee ʒi a zuɣu? A kpa ʒiɛm ka a dari bee a peto bee a brazier ka a dara, ka deeri 20 mini 2000 bɔɣa yini zaŋ ti a noli m-boli lala laɣiri maa zuɣu, a nimbili ni nyɛli a ni baŋ li. A ni baŋ 2000 maa? To n ka laɣiri. Nora, n ku bela duu ka ku wumra yiya wula? Daddy, Shɛha Zaliya pibigi o noli ni ka a wum yɛltɔɣa shɛli o ni kana ti yɛli. Yɛltɔɣa bɔ ka o yɛli? M ba n yuri n yɛn bɔrila 2000. 2000 ka n so. Zaliya, ala!